dalam masjid yang dihadiri orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Alladzina amanu billahi wa rasulihi wa bima jaa'a bihi wa rasulihi, yang iman kepada Allah dan iman kepada ajaran yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fahadaru fi hadzal makan al-mubarak li ihya'i ma baina isya'ain. Kita hadir untuk menghidupkan ibadah di antara maghrib dan isya. Wassalatu wassalamu ala man habbana ala kulli khair. Salawat dan salam kepada Nabi yang menganjurkan kita untuk selalu berbuat baik. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin. Nabi kita Muhammad SAW, semoga salawat dan salam tercurahkan kepada beliau beserta keluarga dan para sahabat. Amma ba'du, fanahnu fi hadhihi al-ayyam fi ayyam khair wa bisyarah. Kita ini sekarang berada di hari-hari yang penuh dengan keberkahan, hari-hari yang membawa kabar gembira dari anugerahnya Allah Subhanahu wa taala. Muntazirina an yahilla alaina hilal dzulhijjah. Kita menunggu datangnya bulan Dzulhijjah. Wa bi ihlal hadha asy-syahr alaina tahillu alaina afdal ayyamil dunya. Begitu itu bulan ini datang, kita akan menyambut hari yang paling afdal selama kehidupan kita dalam satu dunia ini. Afdalu hatta min ayyami syahr Ramadan. Bahkan hari-hari lebih afdal daripada bulan Ramadan. Kama ajma' alaihi ulama. Ini seperti yang disepakati oleh para ulama. Illa layali Ramadan fa innaha afdalu min layali ahli dzulhijjah. Kecuali malam hari yang ada di bulan Ramadan itu lebih bagus daripada malam-malam yang ada di bulan Dzulhijjah. Wa ja'at fi dzalika ahaditsun katsira. Dan ini disebutkan di dalam banyak hadis-hadisnya Nabi SAW. Tadullu ala 'azamati hadhihi al-ayyam, yang menunjukkan keagungan daripada hari-hari ini. kama jaa fi musnad fi sahih Bukhari wa sahih Muslim wa musnad Imam Ahmad wa sunan Abu Dawud radhiyallahu anhu wa sunan Tirmidzi bi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ma min ayyam al-'amal as-salih fiha afdal min ayyam al-'ashr. Yang di situ dalam hadis-hadis tadi Bukhari, Muslim, Tirmidzi, Abu Dawud, Musnad Imam Ahmad dan lain sebagainya, dikatakan ada hari-hari di mana amalan soleh itu adalah yang terbaik untuk dilakukan. Tidak ada yang lebih baik daripada hari-hari tersebut. Maka as-sahabah radhiyallahu anhum wa arda'u wal jihadu fi sabilillah ya Rasulullah. Kata para sahabat, bahkan lebih baik dari jihad ya Rasulullah. Wala jihadu fi sabilillah. Bahkan lebih baik daripada jihad fi sabilillah. Na'rifu bi anna al-jihad fi sabilillah min afdal al-a'mal wa anna al-mujahid lahu al-fadl al-kabir, walakin fi hadhihi al-ayyam al-'amil fiha bi dhikrillah 'azza wa jalla wal 'amal as-salih afdal min al-jihad. Memang jihad itu salah satu amalan yang terbaik. Tetapi kita beramal soleh, kita berzikir di hari-hari di bulan Dzulhijjah itu dari tanggal 1 sampai tanggal 9 adalah lebih afdal daripada jihad fisabilillah. Wassahabah alaihim ridwanullah kama jaa'a 'an sayyidina Anas. Dan para sahabat itu seperti dari riwayat Anas, kama naqalahu al-Imam Ibnu Rajab al-Hanbali fi kitabih Lataif al-Ma'arif. Dan disebutkan oleh Imam Ibnu Rajab Hanbali dalam Lataiful Ma'arif bi anna as-sahaba kanu ya'udduna al-yawma al-wahida min 'ashr Dzulhijjah bi 1000 yawm. Bahwasanya para sahabatnya Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam menghitung satu hari di bulan Dzulhijjah ini bagaikan 1000 hari. Ay mudha'afa 1000 marrah. Yaitu dilipat gandakan sampai 1000 kali lipat amalan di dalamnya. Fa idza raka'ta biha rak'atan wahida ka'annaka raka'ta 1000 rak'ah bi ghairiha. Kalau engkau sholat satu rakaat di dalam bulan Dzulhijjah dari tanggal 1 sampai 9 itu seperti engkau sholat 1000 rakaat. Wa idza tasaddaqta biha sadaqatan ka'annaka tasaddaqta 1000 sadaqatan bi ghairiha. Kalau seandainya satu sedekah yang kau keluarkan seperti 1000 sedekah di dalamnya. Wa kana ya'uduna yawm 'Arafah bi 10,000 yawm. Bahkan untuk hari Arafah itu mereka menganggapnya seperti setiap amalan seperti 10.000 kali lipat dalam amalan. Subhanallah, 10,000 yawm min al-mudha'afah. Jadi 10.000 dilipat gandakan, satu rakaat kayak 10.000 rakaat. Kaifa sarfa fi qulubina في
باستقبال هذه الأيام. Kira-kira apa yang kita siapkan, keadaan hati kita gimana menyambut hari-hari ini? الذي في هذه الأيام يبقى حزين لأنه عنده مشاكل هذا جاهل بهذه الأيام. Jadi kalau misalkan ada orang masih ribut dengan urusannya, sedih urusannya belum selesai dan lain sebagainya, maka dia adalah orang-orang yang bodoh karena dia tidak bisa menyambut hari-hari ini dengan gembira. ما عنده شعور بقدوم هذه الفضل العظيم من الله عز وجل. Apakah dia tidak pernah terlintas dalam batinnya untuk gembira akan anugerahnya Allah Subhanahu wa taala yang begitu besar? ربما يفرح بعطاء من المال أشد فرحا من هذه الأخبار. Mungkin ada orang itu dia lebih senang terima duit daripada dia dengar bisyarah atau kabar gembira dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. قال الله عز وجل في سورة يونس. Dalam surat Yunus Allah Subhanahu wa taala firmankan, قل يا رسول الله قل أمرهم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. katakanlah wahai Muhammad, atas anugerah Allah Subhanahu wa taala dan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala hendaknya orang-orang tersebut bergembira di dalam menyambut anugerah dan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. لذلك كان السلف الصالح عندما يهل عليهم رمضان أو غيرهم من الأشهر الحرم تراهم فرحين لأنهم يعرفون كيف يستقبلون أيام الله. Lihatlah mereka para salaf orang dulu itu, para ulama terdahulu, kalau sudah datang bulan Ramadan atau hari-hari di bulan Muharram atau di Ashhurul Hurum dan lain sebagainya, mereka nyambut dengan penuh gembira karena tahu ini hari-hari yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. لأنها من شعائر الله. Karena itu bagian daripada syiarnya Allah Subhanahu wa taala. وشعيرة الله لابد من تعظيم لها. Kita terhadap syiarnya Allah Subhanahu wa taala wajib untuk mengagungkan syiar-syiarnya Allah Subhanahu wa taala. قال الله سبحانه وتعالى ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Barang siapa mengagungkan syiarnya Allah, itu termasuk daripada bagian ketakwaan hati. وكيف نعظم هذه الأشهر أو هذه الأيام؟ Dan termasuk kita mengagungkan hari-hari Dzulhijjah dan hari-hari yang ada di dalam bulan Hurum ini. الأعمال الدالة على التعظيم كثيرة. Ya, amalan yang menunjukkan bagaimana supaya kita bisa mengagungkan, menghormati bulan ini banyak sekali. ولكن كيف نبدأ بالتعظيم؟ Lalu langkah apa pertama kali cara kita untuk mengagungkan yang ada di dalam bulan-bulan ini? لكل شيء بداية. Segala sesuatu itu ada permulaannya. ولكل عمل كيفية. Setiap perbuatan itu ada tata caranya. ولكل عبادة طريقة. Setiap ibadah itu ada thariqahnya, ada caranya. إذا كيف نعظم هذه الأيام؟ Lalu bagaimana kita langkahnya untuk mengagungkan, menghormati hari-hari di musim ini? أول ما عليك يا عبد الله أن تعملوا في هذه الأيام أن تترك معصية الله سبحانه وتعالى. Yang pertama kali harus kau lakukan adalah tinggalkan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. الأولى أن تفعلوا في هذه الأيام أن تجتنب أن تفر مما يغضب الله سبحانه وتعالى. Yang paling afdal bahkan adalah engkau tinggalkan apa saja yang mengundang murkanya Allah dari amalan-amalan yang maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. لأنه كما أن الحسنات تتضاعف في هذه الأيام السيئات أيضا تتضاعف في هذه الأيام. Sebagaimana kebaikan dilipat gandakan, maksiat pun dosanya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. فنظر حرام تكتب عليك مضاعفة ب1000 مرة. Satu kali pandangan pada pandangan yang haram, melihat aurat dan lain sebagainya, satu pandangan dosanya dilipat gandakan hingga 1000 kali dosa. قال النبي عليه الصلاة والسلام في الإشارة إلى هذا الأمر المهم. Nabi SAW menerangkan betapa pentingnya hal ini. حديث رواه الإمام أحمد والإمام الترمذي. Dalam riwayat Imam Ahmad dan Tirmidzi dikatakan, عندما نادى بصوته الشجيع الجميل. ketika Nabi SAW mengumumkan dengan suaranya yang begitu indah, فقال من يأخذ عني هؤلاء الكلمات. Nabi SAW mengumumkan, ayo siapa
yang mau mengambil nasihat-nasihat saya ini, فيعمل بهن sehingga dia bisa mengamalkannya, أو يعلم من يعمل بهن. atau mengajarkan orang lain untuk bisa mengamalkannya. فقام سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه فقال أنا يا رسول الله. Seorang sahabat yaitu Abu Hurairah mengatakan, saya yang mau mengamalkan dan mau mengambilnya ya Rasulullah. سوف يعمل بهن ويعلم من يعمل بهن. Dia mau mengamalkan dan mengajarkannya kepada orang lain. كلمات عظيمة. Ini adalah nasihat-nasihat yang penting dan agung. إذا ما هي؟ Apa itu nasihatnya? أولها Pertama kali, اترك المحارم تكن أعبد الناس. beliau SAW mengatakan, tinggalkan barang-barang haram, perbuatan yang haram, engkau menjadi orang yang paling menghamba kepada Allah Subhanahu wa taala. تكن أعبد الناس إذا تركت ما حرم الله عز وجل. Kamu akan menjadi orang yang paling ahli ibadah kalau kamu sudah tinggalkan perbuatan haram. تكن أعبد الناس. Kamu menjadi orang paling ahli ibadah. فالعبادة ليست بسبحة تحملها دائما بين الناس. Jadi orang ahli ibadah itu bukan selalu bawa tasbih keliling sana keliling sini, وليست بجبهة سوداء من كثرة السجود. atau bukan nampak gara-gara dahi yang hitam, وليست mungkin banyak sujudnya, وليست بتقصير الثياب atau bukan karena model bajunya, ولا بإطالة اللحى atau dengan jenggot yang panjang, ولا بتكبير العمائم atau dengan surban yang besar. مع أنها سنة Padahal itu semuanya adalah sunnah. ويدل على الخير Itu menunjukkan kebaikan وفيها أجر dan di dalamnya ada pahalanya وثواب. dan pahala. ولكن إذا كانت هذه السنن مع عمل المعصية فليس فائدة منها. Tapi kalau itu semuanya ada, jenggotnya ada, surbannya ada, gamisnya ada, semuanya ada, tapi dia tetap melakukan maksiat, itu semuanya tidak ada manfaatnya. إذا كان الإنسان سوف يتحلى بحلية الصالحين وقلبه قلب الشياطين هذا إنسان يخدع نفسه. Ada orang pakaiannya kayak orang soleh, tapi perbuatannya kayak setan. Berarti dia nipu dirinya sendiri orang itu. النبي عليه الصلاة والسلام نبهنا على هذا. Nabi SAW mengingatkan kita yang pertama tadi. لأن هناك أناس يظنون أن التقوى هي باللباس. Sebab sebagian orang itu menganggap takwa itu terlihat dari pakaiannya. Ini orang bertakwa dari pakaiannya. أو التقوى في الحركات. Atau dalam gerak-gerik. أو التقوى في الكلمات. Atau dari kata-kata yang bagus. أو التقوى بإخفاض الرأس. Atau ketika ada orang banyak menunduk dianggap ini orang alim atau orang soleh. لا. Bukan begitu. قال عليه الصلاة والسلام وأشار إلى صدره 3 مرات التقوى ها هنا التقوى ها هنا التقوى ها هنا. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabi SAW menunjuk ke arah dadanya mengatakan takwa itu ada di hati. Takwa itu ada di sini. Takwa itu ada di hati. Itu adalah takwa. Dan benar kata Nabi SAW. لذلك قيل بأن سيدنا أبي بكر الصديق لم يفوق الصحابة ولم يتقدم عليهم بصلاة أو صيام ولكن بشيء وقر في صدره. Karena itulah kenapa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu itu berada di atas semua para sahabatnya Nabi, bukan karena banyak sholat atau puasanya, tapi dikarenakan iman yang tertanam di dalam hatinya. ما هو هذا الشيء الذي وقر في صدره؟ Apa yang ada dalam hatinya Abu Bakar Siddiq? كما ذكره لنا الإمام ابن رجب الحنبلي Dikatakan oleh Ibnu Rajab Hambali dalam kitabnya, قال محبة الله ورسوله yaitu cinta kepada Allah dan Rasulnya, والنصيحة للمسلمين. dan dia ingin baik bagi semua kaum muslimin. كان يحب المسلمين فينصحهم. Jadi dia senang kepada orang-orang muslimin hingga beliau menasehati, selalu memberikan wejangan kepada kaum muslimin. من الكلمات التي علمها الرسول لسيدنا أبي هريرة في الحديث هذا Dari nasihat yang disampaikan Nabi kepada Abu Hurairah, وأحب لأخيك من الخير ما تحب لنفسك. cintai, senangilah untuk orang lain daripada kebaikan apa yang engkau senangi untuk dilakukan pada dirimu sendiri. إذا فعلت هكذا ماذا تكون؟
Jadi kalau kamu sudah melakukan atau ingin berbuat baik bagi orang lain sebagaimana itu engkau inginkan untuk dirimu sendiri, kira-kira keadaanmu bagaimana keadaan hatimu? ماذا تصير إذا فعلت هذه الصفات؟ Kalau sifat-sifat ini sudah engkau jalankan, bagaimana keadaanmu di sisi Allah Subhanahu wa taala? تكون مسلما. Baru di situ kamu naik martabat pertama, kamu jadi orang Islam. أول درجة في أركان الدين مسلم. الآن أنت مسلم. Sekarang kalau kamu begini berarti kamu masih muslim. ليس الإسلام بقراءة القرآن فقط أو بالركوع والسجود. Islam itu bukan dengan baca Quran saja atau dengan rukuk atau dengan sujud saja. في الحديث الآخر قال النبي عليه الصلاة والسلام وهو نبينا وهو الميزان من عنده لكي نحكم هذا مسلم أو غير مسلم. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده في الحديث. Nah, dalam hadisnya Nabi SAW beliau bersabda, Muslim itu yang sebenarnya sejatinya adalah yang mana orang lain selamat dari keburukan ucapan dan perbuatan. نريد أن نستقبل الأيام العشر من ذي الحجة نحن مسلمين. Minimal kita menyambut bulan-bulan Dzulhijjah ini, hari-hari yang ada di Dzulhijjah ini, kita benar-benar jadi Muslim yang sejati. كان سيدنا عبد الله ابن المبارك المحدث الشهير الولي الصالح جالسا. Suatu saat Abdullah bin Mubarak, seorang hadis, seorang yang terkenal dari kalangan tabi'in, itu sedang duduk. فجاء عنده إنسان وصار يغتاب المسلمين. Terus dia ketika duduk dia dengar ada orang-orang yang lagi ngeribain orang-orang Islam lainnya. وسيدنا عبد الله بن المبارك ساكت. Waktu itu Abdullah bin Mubarak lagi diam. ثم التفت إليه. Kemudian dia noleh kepada orang yang riba tadi. وقال له يا فلان. Terus dia bilang, "Wahai fulan, هل حاربت الروم؟ apakah kamu sudah perang melawan Romawi?" وقال لا. Dia bilang, "Enggak, saya enggak pernah perang." فقال هل حاربت الديلم؟ "Apakah kamu pernah hadir perang Dailam? هل حاربت الفرس؟ Apakah kamu pernah hadir perang di Persia? هل حاربت الترك؟ Atau perang melawan orang-orang Turki?" قال لا ما حاربت أحد من هؤلاء. "Saya tidak pernah melawan orang-orang di daerah itu." قال عجيب. Aneh sekali kamu ini. سلم منك الفرس والترك والروم ولم يسلم منك المسلمون. Engkau tidak riba orang Turki, engkau tidak riba orang Persia, orang Romawi, tidak kau ribai sama sekali. Enggak kau sebutkan kejelekan mereka. Masa orang Islam yang satu agama sama kamu malah enggak selamat mereka dari keburukan di sana. وكان أحد الصالحين يقول لو كنت مهتما أحدا لقدمت أمي لأن أحب في حسناتي. Kalau seandainya saya perlu atau pantas untuk mengriba seseorang, pasti yang saya ribai ibu saya. Kenapa? Yang paling pantas menerima hadiah pahala dari saya, ya ibu saya. أحب حسناتي أمك وأبوك لا تعطي حسناتك لغيرك. Ngapain kamu kasihkan kebaikan amalanmu kepada orang lain? Kasihkan saja kepada ibu dan bapakmu, itu lebih bagus. فمسكين هذا الذي تدخل عليه هذه الأيام ثم هو واقع في الغيبة والنميمة والحسد والغش. هذا مسكين يضيع فقدت الأيام عليه. Jadi hilang berkahnya. Hari-hari yang istimewa itu, begitu hari istimewa itu datang, kemudian masih ada riba, masih ada namimah, masih dia nipu orang dan lain sebagainya. Hilang keberkahan hari-hari itu. ومن الكلمات التي علمها رسول الله سيدنا أبو هريرة. Dan nasihat yang selanjutnya yang diberikan kepada Abu Hurairah, هذا حديث جامع للحياة. ini konsep kehidupan yang lengkap ya. وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. Yang selanjutnya adalah ridhoi, terimalah apa yang sudah Allah bagikan daripada rezeki itu kepadamu, niscaya engkau menjadi orang yang paling kaya. تكن أغنى الناس. ما تفكر بمن حولك. Kamu tidak akan ribut, tidak akan pernah kepikiran apa yang dipunyai orang lain, karena kamu sudah terima, merasa senang dan qanaah dengan apa yang Allah berikan kepadamu. ولا تنظر إلى ما لديهم من بيوت من سيارات من فلوس. ما تنظر لها أبدا. غني أنت. Kalau kamu sudah seperti tadi, kamu tidak perlu menoleh kepada kekayaan orang, rumah, duit, pasangan, apa, tidak akan kamu toleh sama sekali.
فإذا لم تطمع لم تحتاج. Jadi kalau kamu tidak ada keinginan, kamu tidak butuh kepada apa yang ada di tangan orang lain. وإذا لم تحتاج لم تسأل. Kalau kamu nggak butuh, berarti kamu nggak akan ngemis, nggak akan minta. كانوا سلف الصالح يرون ما هم فيه من الفقر نعمة من الله عز وجل. Sebab orang para salaf soleh dulu itu kalau melihat diri mereka dalam keadaan kekurangan, mereka menganggap kefakiran yang ada pada diri mereka itu dianggap suatu nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. لأن عندهم سر أعظم. Sebab mereka punya satu rahasia yang agung. ليس أعظم. Nah, bukan satu nama Allah yang agung, bukan, tapi rahasia yang agung. سر أعظم. Rahasia yang agung, سر القناعة. yaitu mereka punya satu sifat namanya merasa cukup dengan apa yang Allah bagi kepada mereka. سر الرضا. Yaitu mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. سر الشكر لله عز وجل على النعمة الصغيرة. Mereka bisa mensyukuri semua nikmat meskipun sedikit. كان أحدهم إذا معه خبز يابس وماء يرى أن هذه نعمة. Dulu kalau punya cuma roti sama air saja, bahkan rotinya itu tadi roti kering, ya, itu sudah dianggap sebuah kenikmatan yang besar. حتى أن بعضهم يا سيد حتى أن بعضهم ذهب ومعه الخبز والماء إلى ظل وجلس فأخذ يأكل الخبز في الماء تمام فاستشعر النعمة التي هو فيها. Ada satu orang itu, ya orang dulu ini, dia itu pegawai tempat duduk gitu. Waktu itu dia di bawah naungannya pohon, kemudian dia bawa rotinya. Waktu istirahat, dia cuma menyalurkan rotinya di dalam air. Terus dia rasakan itu adalah kenikmatan besar. فأنزل شعر عليه رحمة الله. Kemudian di saat dia habis makan menikmati roti yang cuma dicelupkan di dalam air itu, dia sudah merasa nikmat, merasa senang, terus keluar syair daripada dirinya. فقال خبز وماء وظل ذاك النعيم الأجل النعيم الأكبر. Dikatakan saya ini sekarang lagi nikmati roti, ada air, kemudian ada naungan pohon, anginnya semilir-semilir. Ini nikmat yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. جحدت نعمة ربي إن قلت إني مقيم. Saya menganggap saya ingkar kepada nikmat saya, berarti enggak syukur pada Allah. Seandainya saya anggap saya lagi dalam keadaan fakir atau dalam keadaan enggak punya apa-apa, ini nikmat yang saya ada di depan saya, roti, air, sama naungan ini adalah sebuah nikmat yang sangat besar sekali. من أعظم العبادات أن نقابل الله عز وجل في أيام العشر بالقناعة والشكر. Dan di antara ibadah yang besar adalah kita punya hati ini di hari-hari yang akan datang ini dengan kita banyak bersyukur dan kita terima apa yang Allah berikan kepada kita. جاء حديث ذكره الإمام النووي في كتاب الأذكار. Ada hadis dalam kitab Al-Azkar ini disebutkan Imam Nawawi, إن الله ليرضى عن عبده. Allah itu ridho dari hambanya. رضا. Ya, bayangkan Allah itu akan ridho kepada hambanya. الذي هو مطلوب كل المؤمنين. Yang mana ridho itu paling dicari oleh semua orang beriman. متى يرضى عنه؟ Kapan Allah ridho kepada orang beriman ini? إذا أكل أكلا. Pada waktu dia makan satu suap أو شرب الشربة. atau minum seteguk daripada minuman. فسمى بالله في أولها. Kemudian ketika minum dia baca bismillah di permulaannya, وحمد في آخرها. dan setelah minum dia membaca alhamdulillah. بسم الله. Praktek ini sekalian. الحمد لله. رضا الله عز وجل. Nah, ini berarti kalau kita minum seperti ini, kita akan dapat ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Jadi pertama baca bismillah, setelah itu kita membaca alhamdulillah. Al-Jasir. Nah, ini amalan yang ringan sekali, tapi kita diridhoi Allah Subhanahu wa taala. ولكن ثوابه عظيم. Tapi pahalanya begitu besar. كثير من الناس ما يستشعر هذا، ما في شعور. Kadang orang itu banyak pikirannya itu entah kemana, dia pernah merasa akan nikmat seperti ini. وارضى بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. Kalau kamu ingin jadi orang paling kaya, maka puaslah dengan apa yang Allah berikan kepada. بعض العباد الصالحين يشكر الله عز وجل حتى على المصيبة.
Bahkan orang soleh dulu itu kalau kena musibah malah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. نحن صرنا أننا نقول إذا كانت مصيبة نقول الحمد لله على كل حال. Biasanya kalau kita ada musibah kita katakan apa? Alhamdulillah ala kulli hal. بعضهم يقول هذه نعمة. Bahkan kalau orang dulu mengatakan ini adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. نعمة لأنه يقول أن الله عز وجل أصابه بمصيبة أقل من مصيبة غيره. Kenapa kok disyukuri? Karena dianggap musibahnya ini masih lebih ringan dibanding yang diterima oleh orang lain, yang dialami oleh orang lain. هذا سيدنا عروة بن الزبير أحد التابعين. Ada Urwah bin Zubair, seorang tabi'in. سيدنا عروة بن الزبير هذا أبو سيدنا عبد الله بن الزبير صحابي. Dia adalah adik daripada Abdullah bin Zubair yang merupakan sahabat. ولكن سيدنا عروة ولد بعد وفاة النبي عليه الصلاة والسلام. Ini Urwah ini lahir setelah wafatnya Rasulullah SAW. عروة هذا عليه رحمة الله في يوم واحد مات له ولد وقطع رجله بسبب المرض في يوم واحد. Urwah ini dalam satu hari dapat dua musibah. Yang pertama anaknya mati, dan yang kedua beliau kena sakit hingga kaki harus diamputasi. Bayangkan dua musibah ini. فخافوا أن يخبروه بموت ولده وهو قد قطعت رجله. Padahal setelah diamputasi masih dalam keadaan setengah siuman, setengah sadar, orang-orang nggak mau ngasih tahu bahwasanya anaknya telah mati. Jadi beliau ini orang-orang takut ngabarin kepada beliau. فعرف هو أن عندهم خبر فقال ما الخبر؟ أعطوني خبركم ما الخبر؟ Tapi dengar suara orang-orang ini lagi pada rame, beliau tanya, ini mungkin terjadi sesuatu. Ada apa? Apa yang terjadi sekarang? فقالوا ابنك الأكبر مات. Terus beliau dikasih tahu, anakmu yang pertama meninggal dunia. فقال الحمد لله فقد أعطاني الله عز وجل 4 من الولد فأخذ واحد وأبقى 3. Beliau katakan, alhamdulillah, Allah kasih 4, 1 diambil, masih disisain 3 oleh Allah Subhanahu wa taala. إذا النعمة أكثر من المصيبة. هذا واحد يموت وبقي 3 نعمة أكبر يقول الحمد لله. Jadi kalau konsepnya Allah ini dia katakan yang saya miliki dari nikmat masih lebih besar daripada musibah yang saya alami. فهمتم كيف نظر إلى المصيبة؟ لم ينظر إلى المصيبة فقط بل نظر إلى المصيبة والنعمة. Nah, coba dipikir, dianggap nikmatnya lebih besar daripada musibah yang diambil, yang dialami. هكذا نظر المؤمنين. Nah, mestinya orang beriman itu seperti itu. Kalau dia dapat musibah, katakan saja, oh saya dapat kenikmatan sebelum ini lebih banyak, atau nikmat yang ada masih lebih banyak. Ini musibah ringan, kecil saja, tak jadi masalah. ثم قال لهم أعطوا رجلي التي قطعوها. Kemudian beliau bilang, mana kaki saya yang tadi habis diamputasi? فحمل رجله فقال الحمد لله أني لم أمشي إلى معصية به. Setelah itu potongan kaki itu diangkat sama beliau. Beliau katakan, alhamdulillah, saya bersaksi bahwasanya saya tidak pernah menggunakan engkau wahai kakiku dalam kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. والحمد لله فقد أخذ مني طرفا وأفضل 3. Satu anggota dari saya diambil oleh Allah. Saya bersyukur kepada Allah, masih disisakan 3 lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. سبحان الله كيف حالهم هؤلاء المؤمنين أهل حديثة الإيمان. Ini lihat, jadi orang sudah di luar akal, di luar nalar, benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang ada dalam hati mereka itu rela dengan apa yang Allah tentukan untuk mereka ini. ليس مثل بعض الناس إذا أصابه مشكلة بسيطة إذا خسر في تجارته خسارة بسيطة تراه لا ينام الليل من الحزن. Bukan seperti sebagian orang, kalau kerjaannya macet langsung dia tidak bisa tidur 1 malam, kepikiran terus. وينسى النعمة التي عنده. Dia lupa akan nikmat-nikmat yang sudah Allah berikan kepadanya. فاللهم أكرمنا بالقناعة. Semoga Allah berikan kepada kita sifat qanaah والرضا بما قضيت علينا. dan ridha kepada apa yang Allah tetapkan untuk kita. كلمة أخرى أخبرنا بها النبي عليه الصلاة والسلام. Ada nasihat lagi yang disampaikan oleh Nabi SAW kepada kita. وأحسن إلى جارك تكون مؤمنا. Beliau katakan,
Berbuat baiklah kepada tetanggamu, niscaya engkau adalah orang yang benar-benar beriman, mukmin sejati. لم يقل النبي كف الأذى عن جارك، هذا كف الأذى واجب. Jadi Nabi tidak mengatakan jangan kamu ganggu tetanggamu, itu sudah pasti, tapi harus kamu berbuat baik kepada mereka. بل أحسن إليه. Tapi berbuat baiklah kepada tetanggamu. أعطه أكرمه. Muliakan tetanggamu. عامله كما تعامل أولادك. Perlakukan tetanggamu seperti engkau menyenangkan anak-anakmu. قال النبي عليه الصلاة والسلام ما زال جبريل يوصيني بالله حتى ظننت أنه سيورثه. Nabi SAW menerangkan Jibril itu selalu wanti-wanti saya tentang tetangga, sampai saya merasa tetangga ini mungkin wajib untuk mendapatkan bagian daripada warisan. ثم يحضر الإنسان بالمسجد وهو بينه وبين جاره مشاكل لا أول لها ولا آخر. Bayangkan sekarang ada orang bisa hadir di masjid, sedangkan antara dia dengan tetangganya lagi dalam keadaan bertengkar atau dalam keadaan bermusuhan. يقوم الليل وهو يؤذي جاره. Dia bangun malam, masya Allah, tapi dia ganggu, nyakiti tetangganya. ما هذا العمل الذي لن يتقبله الله عز وجل. Ini amalan apa yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? ما هذا عدم المعرفة وعدم السلوك على يد أستاذ أو شيخ لكي يعرفه الطريق الصحيح. Ini amalan apa yang membuat gara-gara engkau tidak pernah ngaji, tidak pernah berguru pada guru yang benar? مهم جدا أن نعرف كيف نعبد الله عز وجل بالأولويات. Karena itu yang paling penting harus kita perhatikan bagaimana kita bisa menyembah kepada Allah, beribadah dengan hal-hal yang paling penting di dalam ibadah yang harus kita dahulukan daripada yang lain. أي أن هناك أولى فأولى فأولى، فيكون عندك ترتيب في الأعمال، ليس أن تعمل أي عمل كما في الدين ليس هوى. Kita jangan beramal seenaknya saja. Ada hal-hal yang harus kita dahulukan, lebih penting, ada yang penting, tapi ada yang lebih penting. Jangan semaunya kita. Pokoknya yang penting saya mau puasa, saya mau bangun malam, saya mau ini, mesti yang itu terus sing agama. Enggak, ada yang lebih penting untuk didahulukan, untuk dilakukan, baru buat dikatakan benar-benar ibadah kepada Allah SWT. فالدين له قواعد. أيها الحاضرون الكرام، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم عندما جاءه شاب يريد أن يجاهد في سبيل الله مع رسول الله. Nabi SAW mendatangi ada satu anak muda minta izin untuk jihad fisabilillah. مباشرة النبي جاء بفكر الأولوية. Lalu setelah itu Nabi SAW memberikan kepadanya satu pengarahan, mengajarkan mana yang lebih penting daripada jihad ini tadi. فسأله أحي والدك؟ Ditanya oleh Nabi SAW, apakah kedua orang tuamu masih hidup? فقال نعم. Dia bilang, ya, ibu bapak saya masih hidup ya Rasulullah. قال ففيهما فجاهد. Kata Nabi SAW, maka pada kedua orang tuamu ini jihadmu pada berbuat bakti kepada kedua orang tuamu. فقدم النبي بر الوالدين عن الجهاد في سبيل الله معه صلى الله عليه وسلم. Bayangkan, Nabi lebih menyuruh anak muda ini untuk mengedepankan berbakti kepada kedua orang tuanya dulu daripada berangkat jihad bersama Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. فنفهم من هذا بأننا لابد أيضا أن نرتب أعمالنا على الأولوية. Karena itu ibadah yang benar itu adalah yang diatur mana yang harus didahulukan terlebih dahulu daripada amalan yang lainnya. فلا بد أولا من ترك المحرمات. Maka yang pertama harus didahulukan adalah tinggalkan perkara yang haram. ومن فعل الواجبات. Dan yang kedua adalah lakukan perkara yang wajib. ثم بعد ذلك بفعل فرض الكفاية الذي هي عليك. Baru setelah yang haram ditinggali, yang wajib dilakukan, baru setelah itu lakukan yang menjadi fardu kifayah bagi dirimu.
ثم بعد فرض الكفاية نقوم بالسنة والمستحبات وغيرها. Baru setelah yang fardu kifayah tadi setelah selesai, baru yang keempat adalah lakukanlah perkara-perkara yang sunnah bagi diri. وأما أن يأتي إنسان يريد أن يتقرب إلى الله سبحانه وتعالى وهو يعمل معصية من المعاصي الكبيرة من الكبائر أو تخلف عن واجب من الواجبات فإنه قد أخطأ الطريق الذي رسمه لنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Jadi kalau ada orang ingin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan berbagai macam ibadah, tapi dosa besar belum dia tinggalkan. Perkara wajib masih banyak yang ketinggalan, tapi dia merasa dengan beberapa amalan merasa dirinya sudah dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, berarti salah langkah di dalam mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, sudah bertentangan dengan jalan yang digarisin oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. فالعمل مهم جدا على المؤمن أن يعمل بما أوجب الله عليه. Karena itu yang harus pertama kali dilakukan adalah melakukan perkara yang wajib terlebih dahulu. ومما أوجب الله عليه بأن يربي أبنائه التربية الصحيحة. Dan di antara yang wajib dilakukan seseorang itu adalah memberikan pendidikan yang baik buat anaknya. هناك مسألة وللأسف الشديد كثير من الآباء والأمهات يغفلون عنها. Ada satu perkara yang banyak orang, bapak atau seorang ibu, orang tua itu melalaikan akan masalah ini. وهو واجب عليهم. Dan padahal ini adalah perkara wajib bagi mereka. ولا بد أن يفعلوه. Dan yang memang harus dilakukan oleh orang tua. وإذا لم يفعلوه يأثموا. Kalau tidak mereka lakukan, mereka akan berdosa. ألا وهو أمر الولد الذي بلغ 7 سنين بالصلاة. Yaitu menyuruh anak yang sudah umur 7 tahun, menyuruh mereka, didik mereka untuk sholat. مروهم بالصلاة ل7 سنين كما جاء في الحديث. Kata Nabi SAW, suruh anakmu itu melakukan sholat ketika usianya sudah 7 tahun. والأمر بالصلاة هذا يكون كل يوم. Dan ini perintah untuk sholat ini bukan sekali saja, harus diingatkan tiap hari. Sudah 7 tahun, ayo kamu sholat. Besok lagi jam berapa lagi? Sholat, ayo sholat. Terus diajarkan بكل فرض. pada tiap fardu harus dia ingatkan. واجب على الأب والأم أن يأمروا الأبناء. Ini kewajiban bapak atau kewajiban seorang ibu menyuruh anaknya yang 7 tahun untuk melakukan sholat pada tiap fardu. إلى البلوغ. Sampai sudah balik usianya. إذا مر فرض واحد لم يصلي فيه ولم يأمره الأب يأثم الأب. يأثم. Ini anak sudah, misalkan sudah usia 7 tahun, ketinggalan satu sholat fardu saja tanpa ditegur, tanpa disuruh oleh bapaknya, yang nanggung dosanya adalah bapaknya, yang nanggung dosanya adalah ibunya. Kalau tidak diingatkan, oh nggak apa-apa, biarin masih kecil, jangan, itu yang berdosa. يكون هنا في الدرس وهو لا يدري انه الذي عمره 8 سنين او 9 سنين ماذا يفعل الان؟ صلى او لم يصلي وهو يحضر الدرس. الان انت عاصي بحسب الشريعه. Kalau seandainya sekarang ini kita hadir pengajian ini, kita menyuruh anak kita ini untuk sholat, atau tidak ada orang di rumah yang menyuruh mereka untuk sholat, berarti kalau tidak kepikiran mereka itu sholat atau tidak, maka sekarang tidak ada kepikiran dalam otak kita untuk menyuruh mereka sholat, berarti kita yang hadir berdosa di sini. ثم إذا بلغ 10 سنين لابد أن تدركه عليها إذا تركها. Kalau sudah umur 10 tahun malah sholatnya itu tadi ditinggalkan, wajib bagi kamu untuk melakukan tindakan tegas dengan cara memberikan pukulan. واجب أن تضربه. Harus dipukul. ليس على المدرس. Bukan tugasnya guru, أنت واجب عليك. tapi tugasnya bapak dan ibu. Tapi pukulan bukan yang melukai, bukan yang mematahkan tulang. Itu yang maksud. وأكيد والشريعة جاءت بضبط الضرب. ضابطه ما هو ضابط الضرب؟ Nah, jadi pukulan yang dimana yang disuruhkan oleh syariat? ألا يضرب الوجه. يجنب الوجه بالضرب. Yang pertama, jangan dipukul di wajahnya, tidak boleh. وألا يكسر عظما أو يسيل دما. Jangan sampai engkau pukul mematahkan tulang atau menyebabkan keluar darah, tidak boleh. وألا يسب أثناء الضرب. Dan jangan engkau ejek, engkau kata-katain ketika engkau memukulnya. إذا اجتنب هذه يكون الضرب نافعا للطفل. Kalau cara mukulnya seperti ini,
maka akan bermanfaat bagi si anak nanti. ثم ينشأ ولدا صالحا يدعو له إذا مات. Si anak tidak akan dendam kepada bapaknya, justru nanti udah pada gede dia akan menjadi manfaat bagi orang tua dan malah mendoakan yang baik bagi orang tuanya. الآن كم واحد مننا في المجلس أو في غير المجلس كم أثم من الآثام بتركه أمر ولده أو ضربه بالصلاة. Ini sekarang satu majelis yang di majelis sebelumnya jadi nggak pernah kepikiran untuk nyuruh anak yang sudah 7 tahun untuk sholat, berapa dosa-dosanya, itu kan baik gitu. هذا واجب من الواجبات. Ini pada perkara wajib ya untuk dilakukan. فإذا أردت أن تكون في العشر أيام من الحجة من الصالحين قم بهذا الواجب أيضا. Nah ini yang pertama kali tugasnya PR-nya kita. Kalau memang ingin jadi orang soleh, nanti dari tanggal 1 Dzulhijjah atau mulai dari malam ini perintahkan anak yaghdu bangunin atau suruh mereka untuk sholat. هناك أيضا واجب آخر. Ada satu kewajiban yang lainnya. سوف أتوسع معكم في المسائل وإن كان بعضها ربما تكون صعبة في الحديث عنها. Ya, saya akan agak panjang lebar dalam bab ini. Meskipun kadang ini ya agak sulit untuk dilakukan. تعطر المرأة وخروجها من المنزل وهي متعطرة. Jangan engkau biarkan istri kamu atau putri kamu keluar dengan pakai minyak wangi ke masjid. جاءت أحاديث كثيرة. Banyak hadis yang mengecam akan hal ini. في صحيح مسلم. Di dalam Sahih Muslim, وسنن أبي داود. dalam Sunan Abu Dawud, مسند الإمام أحمد. dalam Musnad Imam Ahmad. بأن الذي تخرج وهي متعطرة فعليها إثم الزنا. Perempuan yang keluar dengan pakai minyak wangi dicium oleh orang lain, baunya ini tadi, maka dia tergolong membawa dosa seperti orang yang berzina. وعلى زوجها إثم الزنا إذا رضي بذلك. Dan suaminya ikut nanggung dosa zina ini tadi kalau dia ridho akan perkara ini. ويأتي هذا الرجل عندنا يقول اللهم صل على محمد يا رب صل على محمد. ما نريد هذا إلا إلى زوجته تصلحها. Ada orang sekarang bilang ke saya tak ikut sholawatan kok baik, tapi bujurnya dibiarno pakai minyak wangi. Tak perlu. Justru tegur istrimu jangan sampai pakai minyak wangi atau wanginya yang bisa tercium oleh orang lain. بل جاء في حديث مسلم إذا مست المرأة بخورا فلا تشهدن معنا العشاء الآخرة. Bahkan ada satu hadis dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, bila ada seorang perempuan ukup-ukup, jadi kalau ukup-ukup itu tadi dia pakai pewangian, kata Nabi, jangan masuk di dalam masjid. Kenapa? Karena bisa tercium oleh orang lain. Bukan pakai minyak wangi, cuma pakai asapnya saja. Ukup-ukup tak boleh masuk masjid. Tak boleh untuk sholat isya bersama Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. فلا تشهد العشاء حتى تغتسل. Jangan hadir sholat isya bersama kami sampai dia sudah mandi, dia bersihkan dirinya daripada bau tersebut. واجب. أوجبه النبي صلى الله عليه وسلم. مع ذلك ترى كثير من الرجال يتساهل. Ini perkara wajib untuk dilakukan. Ini justru kadang suami malah menganggap sepele perkara ini tadi. لا يغضب عندما يشم رائحة من زوجته العطر أو البخور وهي تخرج خارج الشارع أو السوق، ما يغضب منها هذا ويظن أنه من الصالحين. Ada orang menganggap dirinya sayang sama istrinya, bahkan menganggap dirinya, wah saya papa yang panutan. Dia rela istrinya keluar dengan tercium bau wanginya oleh lelaki yang lainnya. مسألة أخرى أيضا في النساء للأسف الشديد. Ada juga perkara lain mengenai perempuan. أكيد لأن هناك خلاف في ستر الوجه واليدين في يعني في الشافعية ولا؟ نعم. Ya memang ada perbedaan pendapat mengenai wajib nggak pakai cadar ataukah tidak, ya atau pakai sarung tangan atau tidak bagi perempuan dalam mazhab Syafi'i. الإمام النووي ذهب على أنه تستر جميع بدنها حتى الوجه والكفين. Kalau menurut pendapat Imam Nawawi menyuruh untuk orang itu menutup si perempuan menutup wajah dan tangannya. Imam Nawawi, Imam Al-Ramli قال بأنها لا تستر الوجه والكفين لأنها لا تستر هذان العضوان في الصلاة. Kalau menurut Imam Ramli mengatakan nggak perlu menutup wajah sama menutup pakai sarung tangan bagi perempuan nggak perlu. Kenapa?
karena waktu sholat saja disuruh buka. ولكن كلهم أجمعوا Tapi mereka semuanya sudah sepakat على عدم إظهار الزينة yaitu jangan sampai menampakkan keindahan atau bau yang wangi daripada seorang perempuan. فتأتي مرأة كاشفة الوجه واليدين نقول طبعا بنت لا بأس الحمد لله ولكن تستعمل ميك اب ما شاء الله زينة. Nah, sekarang ini dia tidak pakai cadar, tidak pakai sarung tangan, ya tidak apa-apa, sudah ada satu pendapat yang membolehkan. Tapi kalau keluar harus pakai bersolek dulu, harus pakai make up, harus pakai alisnya model opo, ini model ini. حتى يحرم عليها ذلك وعلى الرجل إذا نظر هذا يحرم عليه إذا نظر لأن هذه زينة فلا يظهرن زينتهن. Kata Al-Quran, jangan, tidak boleh perempuan itu menampakkan keindahan di wajahnya. Jadi boleh wajahnya ini tidak pakai bersolek. Tapi kalau misalkan keluar pakai bersolek, ya, pirang kilo, dan lain sebagainya, ini justru adalah akan menambah dosa bagi yang melihat dan bagi pelakunya juga berdosa. هذه مسألة. Ini satu masalah. مسألة أخرى أيضا Ada masalah lainnya. نظر الرجل إلى الوجه واليدين قالوا بشرط ألا تكون بشهوة، إذا كان بشهوة يحرم عليه حتى لو كان يجوز كشف الوجه واليدين. Nih, kita memang melihat perempuan itu wajah dan tangan nggak masalah, asal tidak menimbulkan syahwat, nggak merangsang syahwat kita. Tapi kalau melihatnya merangsang, memang tak kau kuluni air, ya kan? Akhirnya kita kepikiran yang enggak, malah kalau kita lihat justru ini akan membuat kita berdosa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. طيب ما هو ضابط الشهوة عند الفقهاء؟ ما هو ضابط الشهوة عند الفقهاء؟ Apa sih artinya syahwat itu menurut ahli fikih? ليس الشهوة بأن يثار إثارة كبيرة هذا شهوة، لا ليس المقصود هذا. Yang dimaksud itu bukan menimbulkan syahwat yang sampai gimana gitu enggak. الميل إلى النظر إليها، مال يميل هذا النظر إليها ولو قليل شهوة. Jadi begitu kita tertarik, penasaran saya melihat perempuan ini tadi, tertarik noleh sedikit, itu sudah dianggap syahwat di dalam bab ini tadi. إذا كنت في الطريق فإذا مرأة فتبص إليها هذه شهوة. Jadi kalau kita naik sepeda terus ada yang terus kita lihat, maka itu ada termasuk bagian daripada syahwat yang dilarang oleh Allah SWT. حرام. Maka hukumnya adalah haram تأثم. dan engkau mengalami dosa. يوم القيامة سوف تكحل عينيك بالرصاص. Maka nanti di hari kiamat ente punya mata akan ditusuk dengan tembaga. هذه المعاصي الآن منتشرة وصارت عادية. Jadi ini tersebar di mana-mana dan malah ya udah biasa kita begitu sudah biasa. فنبدأ الآن بإصلاح هذا النمط، أصلح هذه الأمور قبل أن تدخل علينا أيام العشر، لكي تدخل أيام العشر ونحن من أعبد الناس. اترك ما حرم الله تكن أعبد الناس. Kita minimal yang ada pada keluarga kita, yang ada di sini biasanya, ya ingat keluarganya, anaknya, istrinya, adiknya, saudaranya. Jangan sampai nanti datang masuk bulan Dzulhijjah kita masih ada itu. Jadi kalau ini sudah beres, insya Allah kita menjadi orang yang paling ahli ibadah. بر الوالدين، Dan juga perkara selanjutnya adalah birrul walidain, صلة الأرحام، silaturahmi. نعم، كف الأعضاء جميعها عن المعاصي. Dan menahan anggota tubuh jangan sampai maksiat. هذه الأعمال التي نريدها في أيام العشر. Ini yang PR yang harus kita lakukan pada hari-hari di bulan Dzulhijjah. مع هذا الذكر الذي أوصانا به النبي قال فأكثروا بهن من التحميد والتهليل والتكبير أي الباقيات الصالحات. Dan juga ada zikir yang harus kita lakukan di hari-hari itu, yaitu perbanyaklah daripada subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. وأيضا الصلاة على النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Dan juga berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. ولذلك ما أريد أن تمسك السبحة وأنت مقيم على المعاصي. هذه السبحة امسحها اكتبها لا تنفعك وأنت مقيم على المعاصي. Dibilang saya nggak mau kamu keliling di jalan pakai tasbih begini ya, putar-putar tasbih tapi kamu masih maksiat. Lebih bagus
tasbih itu ente apa namanya ente hancurin atau ente pedoten, tidak apa-apa tawaran di pedot ya emang ya. Jadi lebih bagus engkau tidak menampakkan sisi seolah-olah engkau ahli ibadah nggak apa-apa, tapi asal engkau benerin dulu urusan yang ada dalam rumah tanggamu, bagaimana auratnya, bagaimana ibunya dan bisa pakai kerudungnya dengan benar nampak. Jadi ada al-mar'ah ada rasul ras, lakin maksud dari syara. Jadi kadang orang itu pakai kerudung tapi rambutnya kelihatan. Jadi itu termasuk bagian daripada kabul ya, termasuk bagian daripada maksiat. Dan lihat di TikTok, ya kan mereka dakwah ilallah. Ustazah menampakkan diri, ya ini saya mau pengajian pakai TikTok, apa dakwah ilallah, la haula wala quwwata illa billah. أو بعضهم بالحجاب فوق وتحت السروال يبين العورة ما شاء الله فوق مسلمين وهذا أمريكي. Ada yang aneh sekarang ini, atasnya pakai jilbab kayak anak-anak hijrah tuh, jilbab cadaran, bawahnya pakai levis yang nyipret, masya Allah. Atasnya syar'i, bawahnya barat itu dia. يجمعون مع بعض أحسن. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير عن الاستماع، وإن كان هناك أسئلة فتسألون إن شاء الله نستعيدون. Nah ini dikarenakan mungkin ya waktunya mau pertanyaan bisa ya. Ya. Jadi kalau masih ada pertanyaan, sebenarnya yang mau dibahas ini masih banyak, ya, masih banyak. Kalau ada pertanyaan dipersilahkan, kalau ada pertanyaan, monggo. Baik yang dari bapak-bapak atau yang dari mak-mak, ya, silahkan. Yang jelas ya, langsung ke pertanyaannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau bertanya, jika seorang petugas tenaga kesehatan yang dikasih kesempatan untuk datang mengikuti kegiatan peserta haji, lalu petugas kesehatan itu mengikuti haji juga dalam petugasnya, ini hukumnya sah atau haram ya dalam hajinya? Mohon jawaban, maaf di luar tema. Terima kasih. لكن عمله يعمل الحج صحيح ولا لا؟ أكيد صحيح، أكيد صحيح بلا شك. نعم. Hajinya itu sah ya, tetap sah meskipun dia cuma bertugas saja, hajinya sah. لا يهم العمل لأن يهم النية. Kalau yang namanya kerjaan itu tidak jadi masalah, yang penting adalah niatnya. فإذا نوى الحج لا بأس بأن يعمل بعض العمل أيضا وإن كان بعض العمل هذا للدنيا. Nah, kalau misalkan dia pertama kali berangkatnya untuk sebagai petugas haji, ya, kemudian nanti di sana dia niatkan untuk haji sekalian, nggak apa-apa, diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. فعليه أن يقيم الواجبات والأركان عليه إذا أقامها لا بأس بذلك. Cukup dia melakukan yang wajib dan yang rukun saja daripada hajinya itu. نعم. وأما إذا أخذ بالأركان الآن هنا نجد مشكلة. فالأفضل له أن يحج في سنة أخرى ولا يكون بشيء من الأركان أو الواجبات. Kalau misalkan nggak sempat daripada maksain diri haji di tahun itu, dia ditunda nanti tahun yang akan datang. لأنه جاء أحد أظنه عند سيدنا عبد الله بن مبارك أو غيره من العلماء يقول له في 30 سنة هو كان مسؤول عن القافلة الذي يوصل الحجاج من الشام إلى مكة. 30 سنة يوصل الحجاج وهو لا يحج، يظن أنه ليس عليه الحج. فقال فاتح خير كثير، فاتح خير كثير، يجوز له أن يحج ولكن ما كان يعرف، ما عنده علم. هذا سؤال كبير في هذا. Jadi ini soal sama seperti kejadian di zaman sahabat. Ada orang di zamannya tabi'in itu dia itu kepala rombongan nganterin orang dari Syam ke haji.
30 kali, artinya 30 tahun. Selama itu dianggap kerjanya lebih penting bagi dia. Selama itu dia tidak pernah haji. Allah yarzuqna insyaallah. Kehilangan pahala yang besar ya. Jadi kalau haji tidak apa-apa. Allah yarzuqna al-hayy insyaallah ya rabbi. Amin. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama pertanyaan saya ada orang tua selalu memberikan nasihat pada anaknya siang dan malam, bahkan sampai di malam hari berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada anak jadi anak yang soleh taat kepada Allah, tapi pada kenyataannya jadi anak yang bandel. Pertanyaan saya apakah misalnya orang yang sudah bersunnah selama ini termasuk orang tua yang yang nggak lolos menjadi adanya atau tetap menegakkan anak kesalahan? Pertama ini, yang kedua ada seorang suami mengajak istrinya untuk satu rahmi, tetapi istrinya mengajak talabul ilmi, kedua kali sama-sama masjidnya. Nah, pertanyaan saya, ketika istrinya ini tidak diajak suaminya untuk satu rahmi nggak mau, sedangkan dia maunya mau talabul ilmi. Nah, ketika sedangkan suami taat, istri maksud tak dari suaminya ini, apakah dosa karena andai kata suami istrinya ini enggak mengikuti arahan suaminya ini? Apa penjelasannya itu? أولا يا سيدي أيها العم الكريم، المؤمن المسلم ماذا عليه؟ عليه أن يمتثل الأمر والعمل، وأما الهداية هي على الله سبحانه وتعالى. الهداية على الله سبحانه وتعالى. لو كان النبي صلى الله عليه وسلم وهو النبي يقول الله له إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء، كيف نحن؟ الهداية ليس علينا أن نأخذ، علينا أن نفعل ما يجب علينا من الواجبات. ثم إذا قام بهذا الأمر الحمد لله، إذا لم يقم أمر الله سبحانه وتعالى فلا يأثم. Jadi kalau sudah dilakukan seperti itu tadi, setiap hari sudah dibilangi, dinasihati, sudah didoakan, tetap gak nuruti anak, ya sudah hidayah di tangan Allah. Seorang bapak itu cukup nuruti Nabi saja, turun perintah saja. Hidayah di tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau sudah begini dia tak berdosa lagi, insya Allah. فالأمر هذا كثير أنا أعرفه من الآباء والأمهات يحزنهم هذا الأمر من الصالحين والصالحات، ما يستطيعون أن يفعلوا شيء لأبنائهم الذين هم يذهبون مع اتباع السوء الذين يفسدونهم والذين يكثرون بحياتهم. Saya kenal banyak ada orang-orang soleh, orang tua yang masya Allah udah nasihati anaknya, tapi anaknya tetap nakal. Dia main sama teman-teman yang nakal yang nggak benar. Jadi tetap dia tidak berdosa orang tuanya. لا بالعكس، صلة الرحم واجبة، والدرس إذا لم يكن علما عينيا ليس واجب. نعم تمثيل. نعم، فإذا لم يكن درس عينيا أي العلم الواجب عليه صلة الرحم أولى يقدمه تمثيل. Jadi kalau yang tadi si istri silaturahmi ini wajib. Jadi bukan silaturahmi kita memilih teman ya, tidak ya. Silaturahmi datangi kerabat lebih wajib. Kalau hadir pengajian, kalau misalkan pengajiannya itu bukan perkara yang wajib ain, misalkan masalah suci, masalah sholat, dan tidak ada orang lain yang ngajarin, ya memang ini wajib. Tapi kalau tidak, justru lebih wajib adalah si istri ikut suami untuk datang ke silaturahmi tadi. للأسف الشديد بعض الحضور لبعض الدروس يكون هوى بالنفس. Yang saya sayangkan ada sebagian orang itu hadir pengajian ya karena hanya nuruti nafsunya saja.
Jadi dia tinggalkan sebagian perkara yang harus didahulukan terlebih dahulu. Jadi lebih dahulu untuk menghadiri pengajian daripada misalkan bakti sama orang tua, atau daripada dia datang ke silaturahmi. Jadi agama ini nggak bisa berdasarkan semau kita sendiri atau ikut hawa nafsu kita, nggak bisa. والنبي عليه الصلاة والسلام أخبرنا بأن الهوى إذا اتبع يرضي صاحبه. Kata Nabi SAW, kalau hawa nafsu ini diikuti, semua keinginanmu itu kau ikuti, maka justru akan membuat dirimu terjatuh dalam kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. فقاعدة ابدأ بالواجبات السنن اجعلها بعد أن تنتهي من الواجبات. Maka lakukan yang wajib dan wajib terlebih dahulu, baru nanti yang sunnah. Setelah selesai baru nanti yang sunnah. كمان هي طاعة الزوجة لزوجها واجب. كيف ما تطيع زوجها في هذا الأمر؟ Begitu juga taatnya si istri pada suaminya itu adalah perkara wajib. Apakah makna kerabat taubat nasuha sesungguhnya? Ma makna taubat nasuha? Tidak kan atus sholat at-taubah. Hal kana sholat hari bimana at-taubah sahihah alladhi takdir tudhib al-atham as-saghir wal kabair. العلماء قسموا المعاصي إلى جسم يا أيها السامعون الكرام يكون متعلقا بحقوق الله عز وجل، وتكفي في هذا الندم والحرص على ألا يعود والكف عن المعصية يكفي. وأما إذا كان متعلقا بحقوق العباد فلا بد من رد الحقوق زاد شرطا، رد الحقوق إلى أصحابها. Maksiat itu ada dua kata para ulama. Ada yang berkaitan dengan haknya Allah, ada yang berkaitan dengan hamba Allah. Kalau haknya Allah cukup dengan orang itu besar bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau urusannya dengan para hamba Allah, utang piutang dan sebagainya harus diselesaikan atau dia minta maaf. ما هي التوبة أصلا؟ Apa sih taubat itu? حقيقة التوبة، Hakikat daripada taubat التوبة هي من الأوب، والأوب هو الرجوع إلى الله سبحانه وتعالى. yaitu baliknya orang kepada Allah Subhanahu wa taala. عندما تستغفر تقول أستغفر الله، تطلب المغفرة من الله سبحانه وتعالى. Yaitu ketika orang bilang astagfirullah, saya balik kepada Allah Subhanahu wa taala. وهذا الطلب يجب أن يكون بصدق ليس فقط باللسان. Jadi harus dengan kesungguhan hati, tidak cukup dengan lisan. السيدة رابعة العدوية عليها رحمة الله سمعت أحد الناس يستغفر صلى الله صلى الله صلى الله، لكن باللسان فقط. فقال يا هذا استغفارك يحتاج إلى استغفار. Rabi'ah Adawiyah itu pernah dengar orang-orang pada istighfar, astagfirullah. Kata beliau, istighfarmu ini nggak benar, istighfarmu nggak serius, itu masih membutuhkan istighfar tadi. فيكون التوبة والاستغفار عليك في القلب أولا، ترجع إلى الله عز وجل، خاف أن تكون بعيدا من الله سبحانه وتعالى، ارجع إليه. Jadi harus balik kepada Allah. Soal ada, kalau sholat taubah ada tuzil atham. هذا هو. إذا كان صلاة التوبة على وجه الاضطرار وعلى وجه الخضوع والخوف والرجوع إلى الله عز وجل، نعم أكيد إن شاء الله. Bisa sholat taubat itu menghilangkan dosa kalau memang orangnya bersungguh-sungguh di dalamnya. Soal tadi, idan hal musa'adah li akhz zawj alladhi asabahu al-marid. Wahai zawj itu akh batino asabahu marad. Hal yajuz an-nusa'id yani numarrid. Jadi ada sur'at dan sur'at itu tidak perlu nasalah. Jika kan masalah aku zawj marad rajul الزوجة الزوجة زوجة الأخ الأسود تمرض تبدل ايش اسمه بامبرز حفاظات وتروح إلى الحمام وتغسل.
محرم لها صح؟ ليس محرما. ألا يوجد هناك بديل؟ ألا يوجد هناك بديل عن هذه المرأة؟ Jadi pertanyaannya, kalau misalkan seorang istri merawat iparnya, jadi kakak daripada suaminya, يحرم الأصل أنه يحرم. nah itu nggak boleh ya. Merawat ipar laki itu tidak boleh, sambil gantikan dan lain sebagainya. Apakah apalagi masa nggak ada pengganti, nggak ada pembantu wanita, nggak ada pembantu laki, ya kan? Sampai harus istrinya ini tadi yang harus disuruh. Jadi nggak boleh ya seperti itu. بل يستأجرون له أجيرا عاملا يقوم بأموره الخاصة. Kalau perlunya lah, datangkan orang satu membantu atau pegawai untuk merawat ini tadi. ما دام ليس محرما لها فيحرم عليها أن ترى أشياء خاصة. هي زوجة، هي مرأة، وزوجة أيضا إنسان آخر. كيف هذا؟ كيف يرضى له كثير حتى أو صيد هذا الشيء عجيب. Ya aneh, masa si adik rela si istrinya ngurusin kakaknya, padahal itu kan bukan mahramnya dia. Ya, nggak boleh. لأن لمس المرأة للرجل لا يشترط بها شهوة. Jadi kalau perempuan menyentuh seorang lelaki yang bukan mahramnya, ya bukan mahramnya, itu nggak disyaratkan timbul syahwat untuk haramnya. يحرم إطلاقا. Jadi sudah haram secara mutlak itu haram. البعض يقول لا هذا خلاص يعني مريض وهي بلا شهوة، يعني عذره أنها بلا شهوة. من يقول هذا الكلام من العلماء؟ Jadi kan sudah tua, mungkin nggak bakal ada syahwat, wis biar dirawat sama itu tadi. Nggak boleh haram. Nanti masalah juga kan mau terus. Jadi ma'isyatuhum qasran alaihim yad. إذا ما عندهم فلوس على أهل الخير يساعدونهم. Kalau misalkan dia tidak punya biaya, maka ahli khair, واجب عليهم. orang kaya berkewajiban untuk membantu untuk mentas orang ini tadi, ya, dicarikan siapa yang bisa merawat orang yang sakit. لكي يرفع الحرج عن أهل هذا البيت. Supaya penduduk rumah ini, orang dalam rumah ini tidak kena dosa. حتى من غير مال الزكاة. Meskipun itu bukan diambilkan selain daripada hartanya zakat. بعضهم يقولون أن مال الزكاة تنتهي، وما عندي مال أعطيهم. لا، أو حتى من غير مال الزكاة. واجب عليك أن تساعد المحتاج إذا احتاج. Meskipun bukan dari harta zakat, sudah ngeluarin zakat sudah selesai semuanya. Buat apa saya ngeluarin lagi? Tetap ini kewajiban kau untuk membantu orang yang tak punya. الشريعة تحاول أن تحافظ على العرض وتحافظ على المال وتحافظ على الشرف، تحافظ على العدل، حفاظ كامل. Memang syariat itu menyuruh kita untuk menjaga kemuliaan, kehormatan dan lain sebagainya. النبي عليه الصلاة والسلام قال عليه الصلاة والسلام بأن الحمو هو الموت. الحمو هو المسمى هو الموت. الحمو ما هو قريب الزوج. أقرباء الزوج أخوان غير أخوان أقرباء الزوج. الموت أي أنه هلاك. المرأة إذا جلست مع أقرباء الزوج هلاك لها وهلاك عليهم. Jadi kalau seorang istri duduk sama iparnya, duduk sama istilahnya ya kerabat daripada suaminya yang enggak halal, terus dia itu sama saja mengantarkan dia pada al-maut, pada kematian. Ya. معنى هنا هلاك في هلاك الدين. Jadi celaka agama yang ada pada diri, keimanannya bisa celaka. هو كافي الحمد لله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا ويعلمنا بما ينفعنا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك بأصحاب هذا المكان وأن الله يرفع درجات نور شمسية التي نحن في مسجد على اسمها إن شاء الله. يرفع درجاتها إن شاء الله ويقر عينا بهذه الليلة بوصول ثواب وأجر ترتاح له ويكون لها في قبرها روح وريحان. اللهم آمين يا حنان يا منان. اللهم إنا نسألك في هذه الساعة بأن تكرمنا والحاضرين بما أمرت به الصالحين، وأن ترحمنا والحاضرين رحمة تغنينا بها عن رحمتي جميع الخلق أجمعين. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم ارحمنا ولا تعذبنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم أعزنا ولا تذلنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين
Ya Akram